J'ai été exclu de la direction du parti, mais pas de l'esprit des militants ni de leur cerveau. Et donc, pour moi, je reste toujours, par rapport à nos militants, un élément important dans leur esprit. Et c'est eux qui ont porté mon parrainage. Par conséquent, pour moi, cette candidature-là est beaucoup plus portée par la gauche ivoirienne, mais aussi par la société civile, qui veut des élections apaisées sur toute l'étendue du territoire et qui a envie d'un changement profond. Et donc, il est important de comprendre qu'aujourd'hui, la Côte d'Ivoire a besoin d'un changement profond, surtout au regard des enjeux géostratégiques et que nous devons aller de l'avant. On peut se poser la question de savoir à qui profite le crime. Combattre des opposants, c'est la meilleure façon de faire gagner celui qui est au pouvoir et de ne pas mettre fin à son mandat. Donc moi, j'ai décidé de mettre fin et au mandat du président Alassane Ouattara, mais aussi fin à son régime.